Tsoom ntseeg sawv daws thiab cov uas phooj ywg sawv daws na, kuv yuav mus tham ib qho hais txog txoj kev ntseeg Vajtswv, pais qhuab qhia rau cov tsis tau ntseeg Vajtswv na yom. Peb ua neeg nyob peb yuav tsum paub Vajtswv txoj lus zoo na. Koj mus cem cov uas tsis ntseeg Vajtswv tsis tau, koj cem lawv txhaum. Lawv cem koj mas tsis txhaum, kom koj yog tus ntseeg Vajtswv koj paub li ntawd na. Ho cov ntseeg Vajtswv cem cov ntseeg Vajtswv mas tsis txhaum thiab. Nej paub yog cas? Piv txwv li kuv na, yog nej lam cem kuv txoj kev ntseeg hais tias kuv qhia tsis yog no ces nej txhaum thiab. Tab sis kuv muab tau Vaj Lug Kub tias ua qhov no hais no ces koj txhaum thiab koj yuam kev na. Li nej pom kuv cem cov ntseeg Vajtswv. Peb ua neeg nyob cov ntseeg txhob dag, koj dag tsis tau, koj dag kev txhaum loj tshaj plaws. Ho cov tsis ntseeg Vajtswv mas lawv kev txhaum tsawg thiab kev txhaum me na. Vajtswv txiav txim raws li qhov lawv paub. Tab sis peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm mas lub txim mas hnyav tshaj, peb npaug, xya npaug, tseem tshaj nim no Xaudom Kaumorah thiab na. Es cov ntseeg Vajtswv kuv xav kom nej nkag siab li no hais tias Yixayees thiab cem cov pov thawj hlob li cas? Cov niag dab ntxwg nyoog, nej txiv yog ntxwg nyoog, nej los nej txiv yog dab ntxwg nyoog. Tab sis Tswv Yexus tsis tau cem cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv li no, kom nej to taub na. Nej puas nco qab thaum Tswv Yexus kho mob es no tus poj niam tuaj mus thov Tswv Yexus no pab kho nws tus me nyuam na rau dab na puas yog? Es Tswv Yexus hais tias tsis tsim nyog muab mov pov rau dev noj no mas, dev no mas piv txwv txog cov neeg uas tseem tsis yog neeg Yixayees, cov neeg sab nraud lawv tseem pe dab pe mlom. Tab sis tus poj niam ne hais tias, tab sis cov mov uas poob saum rooj los rau av tus dev twb khaws tau noj, tus dev twb ciaj sia. Txhais tau hais tias Vajtswv txoj lus yog cov mov rau cov neeg, cov neeg lawv, ces nws mus hnov lawm, nws khaws txoj lus ntawd ces yog cov mov cawm siav rau lawv no. Ces yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li hais tias yog li koj txoj kev ntseeg loj tuab ces koj rov qab mus koj tus me nyuam zoo no. Ces nws tus me nyuam thiaj zoo no mas peb cov uas ntseeg Vajtswv mas cem tsis tau cov uas tsis ntseeg Vajtswv hais tias dab no. Tswv Yexus tsis tau cem lawv na. Mas Vajtswv tsuas cem cov pov thawj hlob tias lawv tig nraub qaum mus pe lub hnub pe no npas am, pe mus cia li ua li ntawd lawm, Vajtswv tsuas cem Vajtswv haiv neeg xwb. Mas thaum no Tswv Yexus los mus 70 as thiv, Tswv Yexus los mus ua ntej Tswv Yexus no tuag no mas Tswv Yexus tias 70 as thiv no muab rau cov neeg Yixayees txoj kev cawm dim los muab rau cov neeg Yixayees nkaus xwb no. Ces thaum Tswv Yexus tsis tau tuag tsis tau puv 70 as thiv no ces tus poj niam no uas Kana-as na, tus poj niam no na, es no Tswv Yexus twb muab ua dev no mas tias lwm haiv neeg mas txhais tau tias lwm haiv neeg lawv tsis dawb huv, lawv zoo li tsiaj no. Tab sis thaum Tswv Yexus ua ntej Tswv Yexus yuav tuag Tswv Yexus ces twb tias yog puv 70 as thiv lawm cov neeg Yixayees tsis los ntseeg Vajtswv ces txoj kev cawm dim kawg rau Vajtswv haiv neeg, txoj kev cawm dim txoj kev no uas yuav tau zoo thiab txoj kev yuav tau txoj sia ib txhis muab pov rau lwm haiv neeg yog cov neeg pe dab pe mlom, cov neeg pe npas am, cov neeg pe lub hnub li tus poj niam ntawd na. Kuv xav kom nej pom li no. Mas yog hnub no na, koj niam thiab koj txiv tsis ntseeg Vajtswv, koj ntseeg koj cia li muab koj niam koj txiv cais tias lawv yog dab no mas tsis yog na. Kom koj nkag siab lawv tsis yog dab na. Rau qhov Vajtswv txoj kev cai mas ib tiam rau ib tiam, cov neeg Yixayees lawv, nej puas nco qab txog nim no uas nim no Nau-as tsev neeg muaj ib tug Hem na, ib tug xeeb na. Hem no mas yog caj ces tsis ntseeg Vajtswv ces thaum nws loj hlob nws dim ces nws mus nws tsev neeg ntawd yog mus pe dab pe mlom lawm, ces nws coj haiv neeg ntawd mus ua li ntawd lawm. Ces li ntawd thiaj li muaj ib co no uas tam sim no lawv puab mlom pe lauj, lawv pe poj koob yawm txwv lauj li ntawd no na. Ces yog li ntawd ne yog koj cia li hais tias koj niam koj txiv thiab koj cov kwv tij no lawv tsis ntseeg Vajtswv ces lawv yog dab no tsis yog na. Vajtswv txoj lus qhia hais tias koj yuav tsum nim no hlub koj cov kwv tij ua zog hlub nim no nab thwm lawv ib yam, tab sis koj txhob ua li lawv ua xwb na. Mas Vajtswv txoj lus mas qhia tias thaum koj mus qhia lawv tsis yuav lawm, lawv nyob lawv, lub zos twb tsis lees txais koj, nco av rau xwb, koj txhob muab lawv cem ua dab ntxwg nyoog thiaj li yog dab. Es yog peb cov ntseeg yuav ruam theem qab ne no uas twb yog tias kawm ua xib hwb no yuav ruam theem qab ne muab cov uas nim no yus niam yus txiv thiab cov kwv tij ua dab no na. Yog koj twb cem lawv ua dab lawm ces koj txhob nkag lawv cov tab laj lawm, kom koj paub ntawd na. Lawv yog tab laj lawv yeej teev mlom, lawv yeej chos xyab, muaj xyab rau hauv thiab lawv yeej teev tiam lawv niam lawv txiv na. Es yog koj tseem nkag tsuj lawv lub tab laj ces koj tseem phem tshaj lawv thiab qias tshaj lawv no, koj puas paub li ntawd na? Koj yog ib tug xib fwb thiab koj yog ib tug ntseeg Vajtswv na. Koj muab lawv cem dab ces koj txhob nkag lawv cov tab laj ib sim neej, koj txhob mus rau tab laj Suav, koj txhob mus tab laj Hmoob. Tab laj Hmoob lawv twb tsis ntseeg Vajtswv ces lawv twb yog dab ne, koj nkag lawv tab laj tsis. Koj txhob mus noj lawv cov zaub mov tom lawv ua laj has thiab no, koj yog tus ntseeg Vajtswv koj xuaj mus koj na. Mas nej sim kuv Kuv los cov lus no mus rau cov ntseeg Vajtswv na. Yog nej cov ntseeg Vajtswv khib xuaj npaum li no ces nej tsis zoo siab tuaj teb kuv na, kuv mam muab ib nqi ua li kuv teb nej ib nqi txhua lo lus na. Ok. Tswv Yexus cem hais tias dab Ntxwg Nyoog no mas yog Vajtswv cem nim no cov neeg Yixalayees na. Rau qhov nws haiv neeg na lawv ntxeev siab rau Tswv Yexus, Tswv Yexus nej txiv, rau qhov lawv tias peb txiv yog Nplahas, Tswv Yexus tias nej txiv yog Nplahas ces nej kuj li Nplahas ua. Tab sis nej ua li nej txiv yog Ntxwg Nyoog ua no. No mas Tswv Yexus tsis tau hais rau cov uas tsis ntseeg Vajtswv os. Tswv Yexus hais rau cov ntseeg Vajtswv thiab hais rau cov Yixalayees na. Ces li no tom qab nim no uas Stephen Stone na, Stephanos na, Pov Lauj yog tus tuav lub tsho, Pov Lauj lawv thiaj muab no Stephanos ntaus tuag na. Ces thaum thiaj txwm 70 as thiv ces txoj moo zoo no thiaj li mus rau lwm haiv neeg. Ces li no txij thaum ntawd lawm ces lawv thiaj qhia Vajtswv txoj moo zoo mus rau lwm haiv neeg cov tsis ntseeg Vajtswv. Nej puas nco qab Yaunas? Nej cov ntseeg Vajtswv na, Vajtswv hais rau Yaunas kom Yaunas mus qhia Vajtswv txoj moo zoo rau no mas tsis qhia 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 lawv tsis los ntseeg Vajtswv li puas yog? Ces thaum no ces Vajtswv tias koj mus qhia rau cov tsis ntseeg Vajtswv cov peb dab peb mlom na. Yaunas chim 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 chim, Yaunas tias cov koj cov haiv neeg kiag xwb nws twb tsis ntseeg koj, koj kom kuv mus qhia rau cov uas peb dab peb mlom li cas? Ces tsis ntseeg Vajtswv cas kuv tsis mus li ntag. Ces li no ces thiaj khiav 10 rov qab ntoo ces Vajtswv ua rau nws ces nws thiaj tias yog li ces nyob tsis tau ces thiaj mus qhia rau Vajtswv rau cov kev cai dim rau cov neeg tsis ntseeg Vajtswv. Nws npau taws ces nws xav tias cov neeg tsis ntseeg Vajtswv mas qhia ntshe lawv tsis ntseeg lauj. Nws khiav tib tav su xwb nws khiav dhau plaws lub zos no na. Ua cas cov tsis ntseeg Vajtswv no cov tsis no peb dab peb mlom tag lub zos no los mus ntseeg Vajtswv lawv dim tas. Cov uas ntseeg Vajtswv txog thaum kawg lawv tuag tag. Peb cov ntseeg Vajtswv nej paub txaj muag mas. Peb cov kwv tij, peb niam peb txiv lawv tsis los ntseeg li peb ntseeg los xij peem Vajtswv tias koj ua tus qauv zoo rau lawv. Li Anplahas ua tus qauv zoo rau Anplahas txiv na, nej puas pom Anplahas caj ces mas? Anplahas txiv ces no ua peb dab peb mlom lawm, nej mus nyeem mas, puab mlom muag lawm. Tab sis Vajtswv hais rau Anplahas kom Anplahas coj ncaj ncees rau Vajtswv, es no tsev neeg thiaj pom tias Anplahas no ntseeg tus Vajtswv tseeb tiag lawv thiaj los ntseeg Vajtswv no na. Peb mus cem thiab Anplahas twb tsis tau cem Anplahas txiv tias dab no na. Peb mus cem peb niam peb txiv, peb mus cem kwv tij zej zog tias lawv tsis ntseeg Vajtswv ces lawv yog dab no tsis yog na. Cov ib txhia na, niaj hnub no peb no mus yuav zaub mov noj cas peb tsis mus yuav no ua xaum ntau cas tsis mus yuav hauv Meskas, peb mus yuav tom tab laj Hmoob, tab laj Hmoob lawv twb tsis ntseeg Vajtswv ces lawv kuj yog dab thiab, koj ho mus yuav tsis thiab. Kuv nej cov ntseeg Vajtswv nej peb cem cem cov tsis ntseeg Vajtswv dab no na. Kuv yog nej ces kuv twb tsis tau luag tawm mus noj peb caug thiab tsis tau luag tawm mus yuav tab laj yuav zaub yuav mov tom tej tab laj Hmoob li hos, rau qhov lawv yog dab ne. Peb cov ntseeg Vajtswv mas ib co uas xuaj thiab liam thiab qias tshaj plaws thiab dag tshaj plaws na. Tos Vajtswv txoj lus qhia tias txog thaum kawg na, cov uas neeg Yixalayees mas poob tag, cov uas no uas tsis ntseeg Vajtswv los ho dim coob tshaj na yog tiag. Es hnub no kuv peb cov ntseeg na, yog nej cem cov tsis ntseeg Vajtswv tias dab xwb no ces nej txhob mus tshwm tab laj lawm. Los yog tab laj lawv tsis ntseeg Vajtswv nej tsum mus cov ntseeg Vajtswv tab laj xwb os. Nej txhob mus ntawm tab laj Nplog, Nplog tsis ntseeg Vajtswv lawm. Nej txhob mus tab laj Thaib thiab os. Nej twb cem lawv dab cas nej mus yuav lawv cov zaub mov noj tsis mas. Nej cov ntseeg Vajtswv xuaj lawm nej na. Paub txaj muag me. Koj qhia qhov zoo rau xwb tsis yuav tsum tas li xwb na. Koj tsuas ua qhov yog thiab qhov ncaj xwb. Lawv thiaj nug kuv tias cog ruaj cas koj tsis nrog peb ua si hnub Saturday li, koj ua dab tsi? Kuv tias kuv pais tshaj hnub Saturday, kuv ntseeg Vajtswv rau qhov tias hnub ntawd hnub so na. Lawv hais npaum li cas los kuv tsis mus. Nws tsis tau hais tias nim no uas lawv ntseeg hnub Saturday los lawv tsis Vajtswv lawv yog dab no, lawv tsis yog na. Rau qhov lawv txoj kev ntseeg li ntawd ib txwm li ntawd ces lawv coj li ntawd vim lawv tsis paub na. Mas koj txhob muab lawv hu ua dab no. Hnub no koj niam koj txiv no tsis ntseeg Vajtswv koj muab koj niam txiv hu ua dab no. Vajtswv txoj lus qhia tias koj tswm hwm niam hwm txiv, koj tswm hwm niam hwm txiv ces koj yuav tsis muaj txoj sia ntev nyob lub teb chaws ntawm koj nyob koj no na. Peb cov ntseeg, nej mus nyeem Vaj Lug Kub li cas nej ho hais tias nim no uas yus niam yus txiv yog dab no mas? Peb tseg qhov no lawv thiaj tsis cem cem peb cov ntseeg me. Kuv pab peb cov ntseeg txaj muag tas li hos. Nej paub, peb cov ntseeg khib nyiab npaum li no, khib xuaj tshaj plaws. Peb tus ntseeg nyob peb tsum coj kom zoo. Luag ntseeg cas xij luag ntseeg luag. Koj qhia qhov yog xwb luag nug tias koj ntseeg Vajtswv zoo li cas yuav qhia kev ntseeg rau. Tsis tas koj yuav tias tsis ntseeg Vajtswv ces dab. Txhua lawv ib txhia no uas lub dab npuas mas twb tsis kam hu dab npuas thiab, ub dab npuas mas yog dab thiab txhob hu thiab. Ces koj twb tias dab npuas koj tsis hu li ces koj tus ntsej muag koj na, koj txhob mus tshwm Meskas cov tab laj, Meskas ib txwm Meskas twb tsis ntseeg Vajtswv, koj txhob mus tshwm tab laj Hmoob lawm. Koj txhob mus tshwm tshav npas thiab, xom coob tom tshav npas na, tib cov tsis ntseeg Vajtswv xwb, tod yog dab xwb koj txhob mus tshwm tom thiab no tsam muab koj peg tau na. Nej xa kuv clip video rau cov ntseeg Vajtswv uas cem cem cov tsis ntseeg Vajtswv tias dab no na, kom lawv tuaj teb kuv thiab, kuv xav tuaj no lawv cam txog txoj kev ntseeg tiag. Vajtswv txoj lus tias koj ntseeg Vajtswv mas koj yuav tsum ncaj npaum Tswv Yexus, ncaj ncees npaum li Tswv Yexus, dawb huv npaum li Tswv Yexus no na. Koj yog hais lus hnyav mas hais lus hnyav rau cov uas ntseeg Vajtswv no xwb os. Koj yog ntuas ntuas cov uas nim no ntseeg Vajtswv xwb os. Tswv Yexus tsis tau muaj ib lo lus Tswv Yexus ntuas cov tsis ntseeg no, nej nrhiav Vaj Lug Kub twg? Nej nrhiav kom tau nqi Vaj Lug Kub tias Tswv Yexus ntuas cov tsis ntseeg no na. Tsis paub hais nej, nej mus nrhiav ib nqi Vaj Lug Kub cov thwj tim na ntuas cov tsis ntseeg na, twb pes foom cov tsis ntseeg kom tuag na nyob twg lawm. Pes tos hais rau no Ananais nkawd khub niam txiv kom nkawd tuag mus na, nkawd yog tej nkawd yog cov neeg ntseeg Vajtswv, nkawd yog cov thwj tim, nkawd dag na, nkawd thiaj tuag na pob. Es no peb cov ntseeg Vajtswv, nej cem cov tsis ntseeg Vajtswv tias dab mas nej txoj kev txhaum loj tshaj lawv phav phav npaug nej paub ntawd na. Nej cem cem ntawm nej tus txhais ko taw, nej cem cov ntseeg ib yam li nej ntseeg, cem cov neeg uas dag, cov ntseeg dag lawv, lawv dag niam tua teeb dag li zoo Vaj Hwm lawv tias Vajtswv tso cai Vaj Hwm deev tej poj niam deev tej ntxhais xuaj npaum li no na. Nej cem cov no. Tej zaum li no uas Maiv Ntxawm pem Mev Kiaj dag tias nws yog Yexus na, khib nyiab mus no na. Nej cem cem cov no as. Tseem yug tau me nyuam Yexus thiab no lauj. Cov nej tsis hais cov no, nej mus cem cov tsis ntseeg Vajtswv. Cov tsis ntseeg Vajtswv lawv muaj cai cem peb, lawv cem peb tsis txhaum thiab na, rau qhov lawv tsis ntseeg Vajtswv ne. Li no xwb, kuv paub tias nej cov ntseeg Vajtswv laj mloog qhov tseeb thiab laj mloog qhov yog tshaj plaws. Nej tseg qhov nej mus cem cov tsis ntseeg Vajtswv. Li no xwb, sib ntsib dua.